Oh, lambat. Shalom. Kami Sian Parhalado HKBP Keramat Jati Madok selamat hari Minggu madihamu amanami inanami suaksongonima dihamu amanami dot inanami naodope madohoti permingguan di HKBP Keramat Jation. Selamat datang madihamu jala selamat beribadah. Suaksongoni nang dihamu amanami inanami nama dohoti permingguonon sian bagas manang nasian rumah sakit selamat hari Minggu ma dihamu ada orang so tapuka perminggota asa jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amen. Tapuji matu hatta marhite edde nomor 5 tadehon ayat sada dota 2. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nama molus doang kopor tibion rap dohot na pinangidoni rohana alay na miyar do di saliling nililing na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami.
nung ngamarpungu hami di sondi ari na pinarbadianmi. Say buhay mapinggol dohot rohanami. Asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiay. Jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asapos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami. Asa huparasyak kami aka ari-ari ningulu nami na poddoki. Saya pamasuk mahami Tuhan luas saliling nililing na. Pujian nami mahodisi, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta marede hita sia bukede nomor 420 sia. Pati ni debata di minggu parjolo dung Trinitatis Sadarion 5 patik palimahon saat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapamu donatorasmu asa martua ho jalaleleng mangulu ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mga lakup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakkon hata na saututu maralohod do nga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripen ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Tapuji Tuhan ta, maredehi ta siya bukid de nomor 370 alu. Sai di jakon Yesusi
poti madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurong. Napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mga sahon hatigoran nami. Na mga sahon asiniruham na godang ido. Saya si maruham mida sadok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhut na. Saya sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot huasesaan ni dosata. Ala ni pangalawasyotta do ubahen na tartulang Kristus. Jalabinahin ni hajatotta do iba na mabugang. Ape tu iba na pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jalabinahin ni bugang na malum hitahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhan ta marede huria ita cebukede nomor 455. Turupuk epistel di Minggu Parjolo, dung Trinitatis Sadarion, imana tersurat di buku Panurirang Jesaya, bidu 65, mamuka sian ayat sada, saat rodi ayat sia, tajahama marsikat soring. Akka naso uso diahu nasailaon, ido mangaluluyaw nuaing, jalahalak naso mangaluluyaw nasailaon, nung ngajupang saaw, nikudo tu bangso napa jojo guarhu nasailaon, disodoaw. Saya upahir bangdot pangaku buat sa manampat hari tu bangso najaki. Atau manamdalang surga. Mengulang pikiran menimba sia sendiri. Tu bangso natotong pahehe rimas dia dopakku, akka nama bele di bagasan akka porlak, jala manutung daupa di atas ni akka batu na minasak. Akka nahudul di akka parbadaan, jalan malam di akka hiang, akka namahakon jujud bagi, jalan marisi buah-buah hadiason, akka selawan lasidai.
lam didok nasida dope disi mahok unang jumono ketuau aina badia doau martibak koko ikon gabe timus di bagasan nigik kudo akka nasida jala gabe api namar sigorgor manipatari Idama asulah do di jolokku dan tagamon sipau dan jolok balos saya balosokku do tutur kuan asulah nasida hajahaton munasa diri rap dohot hajahaton nyakau pumuna ninna Jahoba akkana manutung daupa dipusu niak kadolok jala direhe yau di atas niak karubian dibaheni suhat tonok kumaupa ni pabahenan nasida na jolo tuapuan nasidai songonondo hatani Jahoba songon tuak nagura minuat jupang mitatu nabaso gabe didok unang aku ay adondo pasu-pasu di bagasana suak somoni bainoku alani aka na posoku datung salubut nasida ago jala ahu parohon sian Jakob boni jala sia juda sahalak sitian akka dolokku ai ikot jol manahu piliti manean tanoi jala akka na posokku maringanan disi walat nido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naupiopsa amen tapuji tuhata maredehi tasian nomor 700 sia tidak koma hapor siautai songon nahina tidak kon didongata sa hapor siaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal lo ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dong ditanom namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulat sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dood na mate au porsea ditod di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatay na madok mulak mangulu sogot daging ni halak ng mate dohot di hanguluan na sorasuda amen. Tabigima kur sian pungan hama.
Tabigima titing ng masa, doot nanayang si pamasaw ni Huriata. Shalom. Odolan ititing Minggu tanggal 10 Juni 2022. Pelayanan. Guarni Miguta Sadarion, Minggu tanggal 10 Juni 2022, Ima, Minggu Parjolo Dung Trinitatis. Topik Minggu, Gabe Aka anak ni debata marhite haporsiaon ni Yesus Kristus. Titing Marbagas. Titing Parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma Jacob Cipto Hadrian Tampu Bolon. Anak ni Amata Jitar Tampu Bolon, Tubuni Inata Risma Baru Panjaitan. Ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwik Tengah. Dohot Orowana Elfrida Agusvina Boru Siahaan. Boru ni Amata Muhtar Siahaan. Tubuni Inata Herti Ermida Boru Siagian. Ruas ni HKBP Pasar Rebo, Resort Pasar Rebo, Jalan 8, Gang Sawi, nomor 15 Pekayon, Pasar Rebo, Jakarta Timur. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu, tanggal 2 Juli 2022 pukul 8 WIB di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Di Pasu-Pasu Tuhatama Saka Parsaripeon Nasidai. Pakobasion Koinonia, PA Remaja. Hobar tu program di tahun kesehatian di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2022 Patu Paundo PA Remaja Marhite onsite dohot live streaming. Dohot topik Manaon Alani Kristus. Filipi sada ayat 22 pitu sahatu ayat 30. Titing nama ragam. Sada teknik ni pasahaton pelean. Hombar tu kondisi DKI Jakarta nunga masuk tu PPKM level sada dohot hasil sermon ni Parhalado tanggal 24 Mei 2022 mamuka na di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 pasahaton pelean di Parmingguon mamake katong pelean di Hudulan. Khusus tu pelean perpuluhan dohot namar boho ditaruhon do matu altar. 2. Pelean tu keluarga Sintua. Hobar tu titik na di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022, Sadarion Minggu tanggal 10 Juni 2022, di Parmingguan Manogot, Arian Dohot Botari, Dung Sidung Jamita Papungu Pelean Tujolo Dohita, Ima tu keluarga Sintua Besidauruk Nahinan, Songon Tanda Hamuliateon di Pakobasion Nasida Nasalelengon di Huria. Tolu Pangapulion Sian Parhalado Saresot Kramat Jati tu keluarga Sintua LRR Borusormin doho tu keluarga Sintua Insinyur B Sidauruk. Di hari Selasa tanggal 28 Juni 2022 pukul 10 pitu WIB. Patu pawani Parhalado Saresot do partangyangan mangapuli tu keluarga Sintua LRR Borusormin doho tu keluarga ni Sintua B Sidauruk. Maringan di HKBP Kramat Jati. Opat pelean pangarupion tu persiapan distrik Tolu Pulu Tolu Barus Raya. Homba tu proposal di persiapan distrik Tolu Pulu Tolu Barus Raya di hari Mingguan tanggal 26 Juni 2022 di Parmingguan Manogot Arian Dohot Botari.
Papungu Peleando, Tujolo, Dohita, lau mangurupi persiapan distrik Tolu Barus Raya. 5. Rapot pamiliton panitia pesta gotilon dohot ulang tahun. Sadarion Minggu tanggal 10 Juni 2022 pukul 10 WIB patu paon ni huriata do pamiliton panitia pesta gotilon dohot ulang tahun ni huriata. Naga B panitia tahun 2022 on Imas yang seksi ama ni huriata. Disialani diundang ma nalau mandohoti rapoti Ima Ketua Dewan Koinonia, dohot anggota Dewan Koinonia Ima Seksi Ama, Ketua Dewan Marturia, Ketua Dewan Diakonia, Ketua Parartaon, Pengurus Seksi Ama, Pengurus Punguan Ama Tolu Halak, Pengurus Punguan Ama Arbab Tolu Halak, Sada Halak Ama mewakili Ganupwik. Onom, Talk Show Tahun Kesatian. Sesuai dengan program Tahun Kesatian 2022, pada hari Sabtu 2 Juli 2022 masuk pukul 15 sampai dengan pukul 18.30 WIB akan dilaksanakan talk show dengan topik Kesehatian Kaum Bapak dan Ibu Menghadapi Tantangan Zaman. Talk show akan dilaksanakan on-site. Pelayanan talk show Tahun Kesatian adalah Perlindungan Marpaung. Diimbau kepada seluruh jemaat untuk mengikuti talk show Tahun Kesatian secara on-site. Pitu pertanyaan wik boima tajaha di wartanaung di Sagihon marhite WA wik tabe. Walu panitia Tahun Kesatian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hombar tu undangan nomor 275 garing PTK garing D 8 Romawi strip DKI garing 6 Romawi garing 2022 tanggal 16 Juni 2022. Taringot undangan. Alanii diundang masude Pangulan Nagok Tiki se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Asarya mandohoti ibadah dohot doa bersama saudara-saudari berkebutuhan khusus, difabel, disabilitas, dohot natoras. Pendamping manang keluarga, dohot pemerhati difabel, manang disabilitas, sah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupa Ima di hari Rabu tanggal 22 Juni 2022, tempat gedung Sopo Marpikir HKBP. Pukul 12 WIB sampai dengan selesai acara sada doa bersama. 2. Pemberian bantuan dari Kementerian Sosial Republik Indonesia. Tolu bimbingan pastoral Opui Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Sia, pemberdayaan transformasi konflik. Hombar tu undangan nomor 748 garing L titik 16 garing 6 Romawi garing 2022 tanggal 10 Juni 2022. Taringot undangan pemberdayaan transformasi konflik dari HKBP Kepala Departemen Koinonia HKBP tu Pendeta Resort di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nah didohotani 2 halak sian Distrik Walu DKI Jakarta untuk upaya memelihara kesatian pelayan. Dalam pelayanan di tengah gereja, transformasi konflik dan promosi perdamaian merupakan kebutuhan fundamental bagi seluruh pelayan gereja yang akan dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 4 sampai dengan 8 Juli 2022. Tempat Seminarium Sipoholon secara on-site. Kegiatan pemberdayaan transformasi konflik. Songonima saat nititing di Minggu ta Sadarion. Horas. Kor sian paduan suara Immanuel.
Marede mahita sia buku de nomor 650, tedehon mamuka sia ayat sada, uhud papungupelean kantong sada A, sada B. Sada pakiri mohoni
Damini di batana sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramuti akati-ati dot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Shalom. Huriani Tuhata amang inang do sudiaka yana konami na poso bulung tabuka mabibelta asa taja hatana badia turpu jamita di minggu tasadarion iman yang sian buku Galatia bindu tolu mamuka maisian ayat 20 tolu 1 ayat 20 sia. Hujama dihita manginang son mahatani Tuhan tatangihon mah. Alai tagan soro haporsiaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihisu managam haporsiaon nanaing patandonon dope asa gabe songon si paror do patiki mambuan hita tu Kristus asa sian haporsiaon hita di pitori alai dung roh haporsioni dangbe ginunggo man si paroroti hita. Ay saludo hamu anak ni debata marite-hite haporsyaon di Kristus Jesus. Ay Kristus ido di paruloson hamu sude hamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardia imbar di si Jahudi manang gorik. Hatoban manang anak mata, bawa manang perempuan. Ay sadado hamu salutna di bagasan Kristus Jesus. Alayanggo Kristus na punahamu pinopar ni Abraham do hamu atong jala panean manyuton bagabagay ima sahatna amanginang dongan sa porsen di bagasan Yesus Kristus tabohian molo didok hita gabe anak ni debata. Kita adalah anak-anak Allah. Tabohian. Sonakian. Marlas ni roha do daging tahun do ton di tahun. Molo didok bahkan secara pribadi didok tu hita. Kamu adalah anak Tuhan lasian daging tahun. Lasian rohat tahun langsung mangulu do haporsioni naking neng mitop haporsioni ale ditiki didok tuhita hamudo anak ni debata mana didok gabe anak ni debata mahamu lasian rohat tamanginang senang sekali nangpe holan 10.000 do hepeng disakutai ale mo idokon kamu adalah anak Allah lasian rohata manang godang utang ta ale didokon halak tuhita hodo anak ni debata manang dok kamu akan menjadi anak Tuhan lupa hita tu utang tai lupa hita disait tai lupa hita di persoalan lupa hita na baru tacek nakin gula darah tensita lupa hita langsung don turun nakin gula darah gabe normal musi manang tensita nakin ngotimbo normal musi ala memang hata molo didok kita adalah anak-anak Allah gabe anak di debata hita ondo na mambain sombu wasta na mangulon dang mayang behita dia kasudi ragam niaka si taonon pergumulan amanginang di bagasan ngulu taon nagodang na manggosa-gosa hita ganup ari ganup tiki di ayat 26 takas doi di paboa gabe anak ni debata mahamu ima surat ni si Paulus tuala Galatia
menyadarkan orang Galatia supaya mereka tidak hidup di dalam keputusasaan, supaya mereka tahu bahwa identitas itu sudah menjadi kehidupan bagi mereka. Unang bedi suku Nasida, kami ini anak siapa? Identitas kami ini siapa? Huriani Tuhan dohami, songon dia dohami, anak di debata dohami, manang anak portibi dohami. Alai Paulus mandok, gabe anak ni debata mahamu. Alam ngaloja Nasida manginang mangalului hasitongan. Jala patupaon manang pajojokon sudi aka uhum nia di bagasan ngolu Nasida. Bahkan dipakai Nasida tafsiran di dalam konteks pada Nairobi. Manakah menjadi dasar landasan kehidupan kita? Manyuton patik nanian si musaido hita. Manang tatiop do aka aturan-aturan di Portibion asalam dengan parngulut tahun. Manang tak cuba mamuse membain ke peraturan na baru. Asa takas ngulut tahun. On mahatani si Paulus tuala Galatia. Disadarkan Nasida manginang. Memang kadang-kadang manusia itu harus tetap dibangunkan di dalam kehidupannya. Songona modom didungoi asa unang terus modom. Disadarkan, diingatkan kita ini manusia ini amanginang. Supaya kita sadar bahwa kita tua, muda, miskin, kaya, sangap, marlea, perempuan bawa menangisi pehe kesukuan, kebangsaan atau apapun yang kita kenakan dalam hidup ini. Sadar mahita, kita adalah anak-anak Tuhan. Anak ni debatado hita. Jadi molo di ayat 20 onomido takas di Papua aposteli itu halak Galatia. Jadi molo tak andehon di bagasan pangotosyet tajolma. Berarti kita harus menyadari bahwa Paulus sedang mengatakan kita adalah satu keluarga manginang. Keluarga dohita, nama saudara dohita di si, berfamili dohita di si. Kita punya hubungan ikatan batin, baik secara jasmani dan rohani. Kita adalah satu keluarga, satu keluarga kita. Tuhan tidak memandang kita siapa. Yang jelas kita dikatakan engkau adalah anakku, aku bapamu. Imana perjolo molo tapahami dia 26. Berarti molo anak ni debatado hita, berarti ya manginang akayna konami dohot diamu manginang paradokku, berarti sada do bapatta, sada do amongta, dang dua. Bapa kita satu, tidak dua. Bapa kita, ayah kita adalah satu. Makanya kita diajarkan Yesus tentang doa Bapa kami. Yesus mengajarkan dalam hidupnya berdoa di dalam doa Bapa kami. Kalau berdoa, panggil, berseru, sebutlah Bapa yang di surga. Bapa kami yang di surga. Ale amanami na di banua gijang. Ala hita do anakna, hita do boruna, ibana do bapata, danga dong na asing. Asa tabo to amanginang ate. Sada do ibana, sada do amungta. Our Father in heaven, Bapa kami yang di surga. Mau lihat ma tu paduan suara Immanuel dohot punguan ama na mangalehon firman Tuhan tu hita marite endi. Lambok do suara muna nakin namang. Nang songoni paduan suara Immanuel. Memang pas do jami tahun ikon bertemakan taringot tusido. Dan pikir nakin ende doa Bapa kami. Tapi memang seperti itulah. Jadi mulu disukun halak amanginang
Tuau, keramat jati itu apa? Saya bilang begini, singkat saja. The keramat jati is the singing church. Gereja yang bernyanyi. Tidak akan putus ibadahnya kalau tidak harus ada bernyanyi. Disinilah kumpulan gereja yang bernyanyi. Mulai dari sekolah minggu sampai lansia bernyanyi. Karena belum saya dengar juga ada kor parhalado. Seandainya mungkin, wow, lebih banyaklah parhalado bernyanyi. Ya, itu akan menyejukkan hati kita. Bapa kami yang di surga, Engkaulah Bapa kami adalah anak-anakmu. Jelas doi, jala ido naing di baen apostoli tuhala Galatia asamananda nasida identitas muna hamudo anak ni debatai unang lului hamu be akana asing. Jadi molo hamudo anak ni debata, hita do anak ni debata, ibana do amongta, iko nunduk hita disudi aka aturan ni Tuhan. Unang lului hamu aka aturan na asing. Unang lului hamu aka ojahan na asing. Makana di bain ibana ma bahwa patik na niajarhon panurirang Musa, patik si Musa nanunga tersurat di bagasan parngulon muna nang songoni di pangalaho muna si ganupari ikonido gabi di pajonco kamu saya naboi doi di dokon apostoli. Itu adalah menjadi penjaga dan penuntun kita di bagasan ayat 24 parorot di dok. Patiki dengan doi alei gabe parorot do dihamui. Itu menjadi penuntun parorot. Penuntun dalam tafsiran bahasa aslinya adalah paidagogos. Paidagogoson ima pangurupi. Pangurupi i ama tugasna menjaga jabuni tuanna, menjaga sude pangisi ni jabuni tuanna. Manang moladong anak do boru ni tuanna, ima terus diparoro, dipagodang-godang terus leon mangan dijagai. Molo sikola ditaruhon tu sikolana, dungi dia buat muse songonima. Dialap ditaruhon dijagai. Ima patiki dang salai. Unduk mamutusi aisen debatadoi. Itu jangan dipersoalkan. Yang mana kami ikuti. Patik itu diberikan Tuhan dulunya supaya bangsa Israel itu hidup teratur. Dan patik manang hukum Taurat itu menjadi cerminan bagi semua manusia pada saat itu. Imana mangarorot hita. Asata tanda dirita. Isarana nakin. Nemborat hita tu garejon. Kan ikon tabiring do sermini cormin wah mang tahe ngalam poso wati mang te buaso dong uban dison ngarepoton andigan me perawatan gitu kan ngahurang listipu ikon utur marsogot nomor sia asalam bercahaya neng turun nakin sen mobil disangahon lo mamering cermin di gijang mobil ikan ngaboy bion. Hukum Taurat itu adalah cerminan penuntun kita sebagai orang yang beragama, orang yang bertuhan. Alaya dong do mandoko songono namanginang. Ai pandita nami. Au kan dakiao do mangalakup, dakiao mangalakup. Dakiao mamunu. Dakiau manakko, dakiau marsomba tua ke di batagadanganaan. Olo memang dakiau mangalakup, dakiau mamunu donganmu, dakiau manakko,
Dakeo ho lao tu manomba tu debata gana-ganaan. Alai boido dikoreksi dirim. Boido dihorom homurukmu. Bisakah engkau mengendalikan marahmu? Sipata sampai terang matahari tetap dalam kondisi marah. Modon pe bohina muruk. Mabiar ni piro tu bagasan daging na hala bohina be muruk terus. Mangan pe muruk, meridi muruk sudi mapangisi ni jabune marikati lau. Hala mamering bohina muruk. Boido dikendalikan ho murukmu. Baunang di kokodak kia mamunu. Memberi wajah yang cemburut lebih mengerikan dari hantu. Ya kan? Jangan kita cari-cari isi dari hukum Taurat itu. Sekarang kita koreksi, lebih ngeri yang kita lakukan dari yang tertulis di situ. Ya ada di horom ho murukmu, sipi bana. Ya ada dikendalikan ho hosommu, lamsip. Ya ada dikendalikan ho elat late di bagasan roham, lampucat. Ya ada di patoru ho gijang di roham. Nduk. Ngabe emang pandita mulak, ayah dong telepon nakin. Yang nyambung pikir ribana kan. Tidak perlu kita mencari kebenaran diri kita. Hidup kita ini tidak tergantung dengan mencari pembenaran dan dibenarkan. Tetapi mari kita melihat. Ikonadongdo perasaan hati terbuka kita menjadi manusia yang mau maju dan berkembang. Tuani ma adong patiki di lehon debata. Asa hohom bangsoi. Asa dame bangsoi. Tuani mamuse digali aposteli patiki di papatar tubang suni hal galetiai. Asa terbuka pemikiran nasida bahwa apa yang ditulis Tuhan dalam konteks perjanjian lama itu masih relevan dalam konteks perjanjian baru. Apa yang tertulis di dalam Alkitab kita ini masih relevan di dalam zaman canggih sekarang ini. Jadi unang tadok itu kan najolo firman Tuhan. Jadi maksudnya mau kita buat lagi firman yang baru. Firman itu Yesus loh. Logos, daging yang menjadi manusia. Firman yang telah menjadi manusia. Kita tidak mengganti Yesus. Persoalannya adalah bagaimana kita hidup di dalam firman Tuhan. Ikon Allah kita diparorot hatani Tuhan. Kita harus mau. Kalau mau menjadi manusia Allah, jolomani di bata. Harus mau. Makanya mulut tabereng takas di paboa sip apostel. Hukum Taurat itu bukan sebagai penyelamat engkau membawa engkau menuju sorgamu, tetapi hukum Taurat itu adalah cerminanmu, menunjukkan dirimu apakah engkau sudah mengenakan Kristus di dalam sanubarimu. Nunga di paruso Kristusi, apa engkau sudah memakai Kristus itu di dalam hidupmu? Wajahmu ini imago hasonangan. Hanya orang yang mengenakan Kristus di parulos Kristusi di bagas ngoluna. Idoanon na diboan tungoluna sora sudah. Melekatlah jubah itu ulosi abiti di bagasan daging tahun. Amanginang. Memang luar biasa dosi Pauluson. Dia sangat berani untuk menentang segala paradigma pemikiran orang Galatia pada saat itu, yang selalu mencari pembenaran dan ingin mengarang-arang segala aturan di luar dari firman Tuhan. Mengkaburkan ke Mesias atau Mesiasnya Allah itu, Yesus itu mau mereka kaburkan. Tapi di dalam konteks ini Paulus berjuang betul bagaimana dia harus menyatakan bahwa ingin diselamatkan, ingin dipermuliakan Allah, dan ingin hidup, mati, bangkit kita dan naik ke sorga dalam Kristus, haruslah mengenakan Kristus di dalam tubuh kita.
Nah berikut mulut tabereng muse adong dosa da baga-baga amanginang di ayat 20 sih. Luar biasa don, menarik. Memang begitulah cara Tuhan memberikan firman-Nya. Ketika memberikan edukasi, Dia memberikan intinya supaya kita bisa menuju fokus ke situ. Tetapi Dia katakan, adong do upani jolma na toktong mangolu hasationna haburjonna haundukonna di Tuhani. Di ayat 20 sia menginang takasdo di dok kondisi. Molo nunga di parulo samu Kristusi gabe pinoparni si Abraham mahamu. Kita adalah keturunan si Abraham. Bapak Abraham mempunyai banyak sekali anak-anak. Aku anaknya dan kamu juga. Kita adalah keturunan Abraham, bapa segala umat yang percaya. Sampai tu sido edukasi nani leon apostoli tuhala Galatia. Saya adalah dan kamu adalah keturunan dari Abraham. Dalam arti nunga sakabona hita, nunga marura jala sakabona jala maridak kita di bagasan parbuena tonggi. Kita adalah anak-anak Abraham, keturunan Abraham. Berarti iman Abraham adalah seturut sama dengan iman kita. Iman kita harus sama dengan iman Abraham. Ngebatuk be. Jadi dalam arti amanginang kita berhak punya ahli waris, ya kan amanginang? Kalau kita jadi anak yang ditunggu anak dari orang tuanya, ahli waris. Beri kamu mamolona tua-tua monding lambur judo anak nejonok. Tiki sehat ibana boruna do jonok. Ale ditiki nang ngahosa di son. Bapak diho pangsit jagal dia do bapak unang jo bapak tanda tangan jolon. Ada ditiki sehat boruna do marikati mamering bapak ni ate omak ni ate ale molo nunga songoni ngai dibegana ne neng marulan badia ma bapak sien portibi dia pe rodoi itu kan. Seorang anak pasti akan diberikan ahli waris. Mau jadi anak Tuhan, kita berhak menerima ahli waris. Ahli warisnya melebihi dari harta di dunia ini. Sakabona hita dohot Kristus. Mangulu hita di bagasan Kristus. Mate hita di bagasan Kristus. Hita di bagasan Kristus. Ya. Dungi ditiki roh Yesus na paduahon nanon manang sadiari pei rap hita dohot Kristus di paradiso hidup selama-lamanya saleleng nileleng na sadekah ni dekah na mulwaratnya semandok irugi sila itu hidup tak ada berkesudahan. Forever, selamanya. Senang bersama Tuhan di sorga. Itu warisan. Engkau akan bersama dengan aku bersama dengan engkau. Dan kita di dalam Bapa, kita akan menjadi ahli waris kerajaan Tuhan. Itu kan lo bisa harta di portibi, itu kan apa inang? Iyalah, kalau harta dunia sebentar aja lenyap. Habis. Fana sejenak, semua yang kita sentuh sejenak itu juga akan hilang. Segera yang sudah kita nikmati habis semuanya. Tidak ada yang abadi di dunia ini. Tetapi Tuhan katakan, jika engkau anakku dan kau mau menjadiku beranakan, hiduplah di dalam aku, karena aku akan menjanjikan kepadamu ahli waris kerajaan Tuhan. Nido na tahirim di bagasan rohata. Ondo na dipangido turpukon tu hita manginang. Asa toktong hita mangulu. Taparulos ma Kristus di bagasan ngoluta. Asa unang talului. Di dia doho Tuhan. Yesus di dia doho. Di so ni bana. Ala porsia hita
di bagasan hita do Kristusi. Manang tu dia pe hita lau, tu dolo tu toruan, manang tu dia pe hita manang marsahit hipas pamatang ta, manang disonari dalam keadaan situasi ponjot rohat da godang parukilon godang masalah, manang sonari rohama manginang, Tuhan tetap bersama dengan engkau karena dia sudah berjanji, aku tidak akan meninggalkanmu sedetik pun. Amin. Kita berdoa. Martang yang baik, mau lihat maali Tuhan di sude pambahenanmu di parngulun nami si ganupari. Terus doho tuktong mangarorot hami marhiti hatami. Jala di lekodo tuhami parlinggoman, parbinotoan, hagogoon, do ragam ni akka apul-apul. Asa margo hami Tuhan mandalani parngulun nami si ganupari. Pasu-pasu ma Tuhan sudi ruasmu mulai siendak dan amet-met nama godang do sundut akan tua-tua manang dalam kondisi marsahit, manang hipas pamatang nasida, manang godang karagam di pergumulan di tonga-tonga ni rumah tangga parkarejon do sudeh Tuhan tang boyu bilangi hami alai tondimi do Tuhan na toktong menjauh hami asa mulak asa toktong memuji guarmu hami dolo pasahato na kasudi pangidon nami maritia katangiang nami asa gabe anak ni debata hami mau lihati ma Tuhan di sudi pambainan mi jala di bagasan tikon lentang yang nami imana parjolo neng marsakap ma anak do borum Tuhan naman jalo pasu-pasu parbogason ima Yakub Cipto Handrian Tampu Bolon dohot Elfrida Agusvina Borsian rencana di Patupa hari Sabtu tanggal 2 Juli tahunon. Homa Tuhan napa tuluson sudi sakap nasida asa banjadi tambai holong di nasida nang songni sudi keluarga nasida na dua. Homa toktong mamasu-masu mandongani asa tiur sudi Tuhan. Nang songoni ma Tuhan di bagasan minggu nami sadarion nungatakas nakin di pajojor inang situ nami na membuan tikting di hari mingguon tanggal 10 sia jam 10 tolu anon dung sidung mingguon di patupado rapot ima pembentukan panitia pesta gotilon dot ulang tahun gereja KBP Keramat Jati. Patulus sumai Tuhan sude hombar tuloh meniroham asa toktong sude na digokon di bagasan wartaon boy dohot mereta marlas niroha sude Tuhan neng hupatu-patuho do Tuhan tang tuhami i asa sangap guarmu di bagasan ngulu nami i holani do na boy hubahin kami Tuhan asima roham. Soang-soni ma Tuhan diragam ni aka kegiatan nang program pelayanan di Huriamon na di dalaton Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia do sudia ka seksi-seksi na mangula di dewani urupi Tuhan nasida di bagasan ragam ni pelayanan asa denggan Tuhan saluhutna jala tugu-tugu masude aka nama kobasi Tuhan asa marhiti ulau ni Tuhan marsangap maguarmu nang soni panitia tahun kesehatian na toktong mangula di bagasan tahunon homa manambai gogo manambai haipason dohot kesehatian asa ture sude programi hombar tulomo ni roham do muse tu sude amang inang panitia pembangunan nami di Huriaon saya homa toktong malen gogo tu nasida asa boy saut sudi nani sakap ni rohanami Tuhan lau paulion sudi akan adenggan di tonga-tonga ni Huremon ima di pembangunan lift tuh sudi akan tua-tua doho di fabel na membetuhon sudi asa boy rap ria hami boy margareja di ngananon Tuhan nang songoni di pembangunan konsistori perkantoran di gerejon asa ture dengan saluhna asima roham dongani sudi panitia nami
Nang songoni Tuhan mangido kami mangelek di hadapan-Mu. Disudia karuas-Mu Tuhan, keluarga nami, sude na holong kami, na dibagasan parsahiton, bahkan dibagasan pemulihan, dibagas nasida, dohot na dong di rumah sakit. Tuhan, neng pasatami maka guar nasida tu tangan-Mu, asaho, mangalehon, hamalumon, jama manasida Tuhan, mariti asin ni roham, asa, marlas ni roha, daging nang ton di nasida. Ima, si tua STR Siregar Yuliana boru si Tohang relus si Torus nyonya Hutagalung boru si Manungkalit nyonya si Manjuntak Rosita boru sian B si Barani nyonya Ha Aritonang Lince boru si Morangkir nyonya Panjaitan boru si Manjuntak nyonya Manurung boru si Litonga nyonya Asyahan boru Tampu Bolon nyonya si Rait boru si Torus nyonya si tua si Mamora boru Aritonang nyonya Manulang boru Gultom nyonya si Hotang boru Simbolon nyonya si Rait boru si Manjuntak Daud Panjaitan alundang boru si Regar si tua F Aritonang M Marbun si nyonya sintua SMT si Matupang boru Nenggolan nyonya Pangaribuan boru Samosir RS Pardede nyonya Gultom boru Tambunan nyonya M Tambunan boru si Manjuntak H Tambunan nyonya sintua H si Torus boru Dolok Saribu nyonya SBP Siregar boru sian nyonya MS si Pahutar M boru Hutagalung BMP Marpaung nyonya Panggabean boru Hutagalung Anton Siahan Sabar Siregar Charles Hutagalung TN Sitorus nyonya Siregar Fiesti boru Sianturi Monika boru Sitorus nyonya Purba HR boru Silaban Janusi Sianipar TG Silalahi nyonya RB Sirait boru Luban Tobing nyonya Pardede boru Silalahi nyonya Sintua HA Simatupang boru Sormin Situa EM Butar-Butar nang songonina di bagasan perawatan di rumah sakit Pramoti Jagai Patang hapor senasida satu mibu malum mulak tu bagas nasida ima nyonya Nenggolan boru na 70 dohot S Sitorus homa Tuhan na mangurupi mandongani manundangi roha do pikiran nasida mau lihati ma Tuhan sesama dosa nami asalam tamahami di hadapan-Mu di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuho amin. Tapuji ma Tuhata laos tapapunguma peliata.
Batangnya kon ma peliata tua dopan ni debata martangi yang maita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haruruan salu sin leon na denggan do nasa uli basa na mauli utus. Hupasa tami masian na lumituan plenami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu may dalaramuti. Asaw para se kami planon. Patimbulo na rajon mo di tonga-tonga ni Uriam. Do di Portibion. Buhay maruan nami maritihiti tondim. Asalam tanda hami gudang ni silolon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saat malomo ni roham di banotongon songon Banua Gijang lehon matu hami sadar nahuluan siapari se sama dosa nami songon penesan nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disondakon Tuhan debatama bohina tuho jalasi marohana midaho di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala diparsaur madamena tuton dim. Selamat hari Minggu Madihita, Shalom. Ya.